Барлығыңа сәлем. Көптен күткен жазың ортасында мен қайтадан оралдым. Және де бүгін бізде демалыс болады, влог болады. Өте қызықты болады деген ойдамын. Бастай. Так, сағат таңғы 7:30. Және біз уже жиналып, дайындалып отырмыз. Күтіп машинаны. Айтпақшы, біз қайда барамыз? Біз Тау Самалына барамыз. И дальше чилла, чилд. В общем, біз келдік. Тау Самалына келдік, наконец-то. Енді қазір барлығы ресепшінде сөйлесіп жатыр. Сосын қазір кіреміз. Мы открываем бизнес. Шулап жүрем жүрмін. Бассейн, наконец-то. Ой, өлдім. Мұна да шомылам ба? Біз мамаларды күтіп отырмыз, Мерей қызбен. Бассейн алында. В общем, мынандай болды. Бізді просто так ұмытып кетті. Біз ана жақта отыра тұрыңдар. Біз қазір жайғасамыз деді. Өздері кіріп отыр. Уже. А біз жүрміз даяқты күтіп оларды. Біз ондамасақ, бізді іздемейді екен. Обидно. Біздің қазір рум тур болады, па? Коттедж тур деп қойды. Милый домик. Там адам көп немесе. 15-ші үй бізге емес екен. Бұл жақта мамалар тұрады екен, ал біз бала шағамен 15-ті тұрамыз ба? 15-ті тұрамыз ба? Кеттік. Открываем. Вот такой. На жерде менің орным уже. Вот холл такой милый, блин. Мында кухня. Ау, қазір. Там телек. Ешкім көрмейді, бірақ точно. И мында Айна. Айна сұсты. Кетті екінші этажа. Екінші этажа. Там что? Ладно. Просто так. Кеттік. Екінші этаж. Біз орналасып қойдық, үлкен там срач. Мұнда екіне и балкон. Балкон офигетелінде қойында. Давайте келес комнатаға барайық. Там екі комната мұнда. Вот. Екі спальня и там тоже балкончик. И бұндағы вид вообще күшті. Ана тамақтанып алдық, сосын бассейнге бардық. Бірақ бассейнге барған кезде комиссия келетті ме, бірдеме келетті. Сол себепті 2 сағаттан кейін болады деді. Сосын біз кетіп қалдық. Анықта шулап жатыр, ойбай. И одан кейін бассейннен қайтадан келіп, қайтадан киімімізді ауыстырып, қазір тауға қарай кетіп жатырмыз. Это где Алия, у меня есть, а ты есть мешка то? Она сделала. Пампарерамбу. Там катамаран барикен. Там катамаран. Бірақ оны жемес көлі, прям шашық, панедит, сүп, бап, деме бірнан ішіне, в общем.
И ана жақта күшті мост бар. Біз қазір соған қарай кетіп жатырмыз. Айдынша мен влогыма сәлем айтыңыз. Сәлем, достар. Вот, біз күшті жерге келді. Өте-өте-өте. Там-там. Надо тик-так открывать. Бэкстейдж. О боже, не плохо. Вот, карантин бусан, уса. Шовай, шран. Лолок же уже. В общем, анжахта, полицейские они не ворвать, именно меня. Именно меня кашкетта. Так, біз жаңа негіз тауға барғанда вообще түсірмен. Ну, түсірдім, но бірақ одан кейін біз неге бардық? Біз бассейнге бардық. Бассейнге кіріп, шомылып, күштеген негізі бассейн. И одан кейін загар алдық қой кәдімгідей. Сосын бассейннен кейін біз сразу тамақтандық сол жақта, оны тоже түсірмедім. Просто телефоным мына жақта комнатада қалып кетті, и оны сырттан құлтап кетті. Оны ала алмай қалдық. И вот они келеп, казыр ваннаға түсіп. Вот, сирая отырменді. Шашымыз кептіріп, әтемленіп. Біраз демаламыз кешке дейін, кешке қарай. Сағат күтеміз. Әлі бірақ сағат негізі. Қанша? Баяу, қайдасым сағатын. Мә, ен сағат алты ғой, әлі сағатқа қайда екен ғой. Біраз сол жақта жүреміз, әлі демаламыз. Осын, все. Да. Әрі мені нормал видео болды шықпайды, құрында яу. Жоқ тұстаршы. Соу. Мұрным жарқырауға тұрға құрында яу. Айс. Лед. Ай, біздің дом, өшім, маның үші өпше қап-қараған, қап-қараған пен. Емен әшеті жақта. Не өп кетті. Е, өшім, біз қазір үйде демалып атыр соған, мен өзі зері бәтім. Қарын өзе. И вот, мен татуымды бағаландар, деп ба? Там тату. Там тату. И, қайда? Ой, науым кет қап, тұғы елкам бар әтін аяқта. И артында бар. Алия, я люблю тебя, Алия. В этой игре только ты, я близко. Конечно. Там-там-там. Там-там-там. Бізде қазір golden hour time болатыр. Прям әдемі. Нас жүрсің ғарандар. Қазір заказ құлып тұрмен. Е, осы жақтан бітеді ғой, точно, я күне. Біз қазір мостқа, закатқа кетіп жатырмыз. Мен күштеп әкет өтіп нұғады. Маған фото керек деп. Осы тұрды, ә? Осыға келдік. Жүзіне бейін. That's my baby. Малиновый закат. Ой, не ужасно.
малину весна, апельсину это как было. На говоря, мы на урн на пот. А тема. Братишка. Закаты так арсалды. Прям кушты болды. Соңында малиновый закат болып кетті. Атем был. Наздрайнен түсіп кетті. Маға білмейм бір. Ойын ғой, бүлде болып. Наслаждать сәйт бұтқам ол. Бір тұрып кетті. Нән ұтым. Қас қараңғы болады. Сол кезде бассейн светер жағына. Жанады. И... Сол жерде қазір сөйтіп кетсеміз. Ужында. Ужын. Қайрылдан. Қазір сағат 9 бұл. Тұрып алдым. И біз қазір уже завтырқа кетіп өрек. Кенше тұрым. Мамар сандақтыр. 9. Балқын бар жақшылдай алым. И бұл жақта бәріне завтырақты өздері береді. Соны ішеміз. И может қазір ана жақтағы қанатына дарауға дегенге бармыз мүмкін. Если бармасақ дауға қарай барамыз. Қады өп көзіміз бір жән. Райығым ашық көтті. Волконный вайб дейді ғо. Бұл біздің волконный вайбымыз. Біз завтырыққа келіп жатырмыз. И осында мен сразу кетеміз да, жаққа солсын. Мен сразу видео арнаған кейін. Видео арнаған кейін бар ғо. И Аляна канатный дорога, да? Не с теми. Сейчас мы же. Вот это повороте. Хайда дам бассейн гельда. Китит на гизе именно. Ай. Ай, кто мери. Сау бол. Мені фотоға сөйлеміз. Мен сіздің. Мен көктерекке артысым. Қоймам, көктерек. Көктерегім. Қандай канатынан дарауға болмады. Жоқ бітті. Тауға бала шып кетті дейма. Одан кейін ол үште түсіп дейма. Оға дейін біз күтпейміз дейма. Өпшім. Су, қазір енді үйге қарай қайтыладыңыз сумкаларымызды алып-алып. Мен честно говоря, не рада, в общем. Мен еще бассейнге де түскен жоқпын. И мен вообще видео түрем деп, шашым құртылады деп бассейнге түспен. Не бассейнге жоқ, не видеода жоқ. Вот менің қуанышыма орай. Блин. Сол. Миниатюрала моя камера мне. Сараш, там уже сараш отпилдик. Мы газы курим. И наконец-то иге келдик. Узын им, да и керемет. Так что усмем влог бітті. По идее, он жақсы болды. Сырасында қызық болды деп ойлаймын. Үміттенемін. Келесі көріскенше сау.